siab ntau hnub no na. Kuv yuav tuaj mus thaij lub pas dej Noom Nab uas yav tag los muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tau poob ntawm lub pas eem no na. Yog coj nej mus saib kom ze ze, tej zaum cov neeg kuj thaij thaij lawm na, tab sis mas tshuav kuv los yog tshuav qee tus tsis tau pom lub roob lub hav no thiab. Ces mas zoo siab tshaj plaws rau ib tsoom me phooj ywg uas nyob rau yav ntuj qub qab, txawm li cas los sib hlub na. Kuj hnov muaj ob peb leeg los yog coob coob leej coob tus nyob rau tshooj YouTube los yog saum fuaj saum cua no. Ob hnub no kuj ntxhov kawg nkaus li thiab na. Qhov zoo los muaj, qhov phem los muaj kawg nkaus, tab sis xav xav li cas ib me tsoom phooj ywg los peb sib saib lub pas dej no ua si ib nyuag pliag. Ntawm no kuj yog tias mus rau tim lub roob tim kuj yog tias sab nraum qhov los ua tsev dawb vog tim kuj yog tias mus rau sab qab nqhais los yom. Rov qab los rau sab no kuj yog tias los pais rau sab, ntsia mus rau sab li no, sab xeev Luas Phab Npas na, sab no mus na. Sab no kuj yog tias tam sim no los lub ntuj kuj tsaus tsaus lawm xwb thiab na. Fuab ci ntsa iab xwb thiab na. Nroog Xeev Khuam no zoo nkauj tag zog tab sis mas xiab dais tshuav ib qho. Zoo siab tshaj plaws, tsam no los lub ntuj kuj tsaus tsaus lawm thiab tab sis kuv coj nej los saib ua si ua ke lom zem hais tias lub nroog Xeev Khuam tam sim no pib tsaus ntuj kuj hais tias tawm fais ntsawm iab no lawm thiab yom. Xav dab tsi ntau ntau, tig kiag los ntawm no los saib ib pliag. Tam sim no los lub nroog Xeev Khuam hais tias phav thab naj mus deb tas zog li no, tsis thooj ua thaum peb tseem me los yog peb tseem kawm pos hab thiab pos xib no, xab maim ntawd peb tuaj kawm ntawv nyob rau hauv lub nroog no kuj yog tias tsis tau phav thab naj dab tsi kiag los mas. Xab maim ntawd ces tuaj ces txhais tau tias lub tsev uas tsam no tawm ib qho liab liab puag tim nroog tid ces thaum ntawd peb tuaj ces tab tom nyuam qhuav pib koj zawm zaws xwb thiab yom. Tau kaum tawm lub xyoo los no ces kuj yog hais tias nroog Xeev Khuam kuj ntsa iab lawm thiab na. Yog ib lub nroog uas nyob tau lom zem thiab muaj peb haiv Hmoob coob tshaj plaws na. Ho puag tim qhov pob pob tim kuj yog hais tias puag tim npawg hav ntawd, ho mus rau lawv lub roob puag tim ces yog lub los hais ib khub hluas nkauj hluas nraug tuag puag tid thiab lub pom dub nyos zoo nkaus tsis txawj kawg puag tim na. Tam sim no los kuj yog tias thaj chaw no kuj yog tias tim no los lawv kuj yog lawv ib co liaj xwb thiab, rov qab los rau sab qub tom no los kuj yog li no xwb thiab na. Zoo siab ntau ib me tsoom phooj ywg los peb lam saib tej nyuag no ua ntu zus pais no. Saum no kuj yog ib lub nyuam roob qhov taub ntau kawg nkaus, qhov taub uas thaum hlob Vaj Pov lawv sib tua qhov taub pawg lug yav tag thaum uas kuv tseem kawm pos hab los yog mos neej ntawd xab maim ntawd kuj yog tias 2008 2009 ntawd xwb thiab. Tej saum no los maj tej kuj tseem pawg lug xwb thiab na, tab sis nim no los muab kuaj kuaj tag tsis muaj maj tej lawm xwb thiab. Tej pem no ces yeej yog tias qhov taub pawg lug xwb na, tiam sis mas sab tom no los kuj muab kaus kaus tag lawm ces sab tod kuj tsis tshua muaj qhov taub, tab sis leej pem no ces qhov taub pawg lug xwb na, qhov taub thaum hlob Vaj Pov lawv sib tua nrog Nyab Laj cuaj tus no na. Tej me tej roob hauv pes no kuj yog tias nyob laij kho siab zim xwb thiab na. Tej nyuag av liab plaim tim lawv tej qaum tsev tim ces yog nplog nplog cuab luv na. Ho tej lub me nyuam tsev me me puag tim tej taw roob es puag tim yog cov Hmoob nyob, ho yog hais tias saum qhov saud ncov kiag ces yog nplog cuab luv ib yam nkaus xwb thiab na. Li no na los ntsib nej li no xwb nyob rau hmo 27 lub 8 hli na, 2019 no kuj yog tias twb yuav tsaus ntuj thiab txhua leej txhua tus los kuj twb npaj npaj da dej lawm, cov nyob rau yav toj siab no, ho cov nyob rau yav hauv nroog ces kuj tias mus tab laj los zom zaws kho siab zim xwb. Ib pliag ntshe nej thiab peb yuav ncaim lawm.